Gruffydd Wyn ydw I, a dwi bellach wedi ymgartrefu yma yn Sir Gar, yn Drefach, I fod yn union. A mae'n siŵr bod chi'n meddwl pam bod gog fel fi yn sôn am Sir Gar. Wel, dwi'n byw yma, felly dewch efo fi I weld fy milltir sgwâr. Wel, dyma ni yn Mynydd Mawr. Fan hyn dwi'n licio dod I gael dianc o'r byd I gyd. Byddai'n dod yma i'r rhedeg. Ac yn ddiweddar iawn, dwi wedi rhedeg hanner marathon Abertawe. Ac oedd rhedeg yn y coed fan hyn ac ar hyd y llwybra yn rhan o'r ymarferion. O, dwi'n wreiddiol o Ynys Môn, ond bellach wedi ymgartrefu yma yn Drefach. A dwi wir yn mwynhau bod yma yn Sir Gar. Mae'n ardal bendigedig a mae'n gwneud I fi feddwl am adra, mae'n debyg iawn I Ynys Môn yn ei ffordd. Mae'r golygfeydd, mae'r ardaloedd yn hollol anhygoel a dyna un o'r prif resyma dwi wedi symud yma. O, a mae gennym fi gariad yma hefyd. A we. A dyma ni yng nghanolbwynt y dref. Yma wrth y roundabout godidog yma. Mae fel ffair yma. Ellwch chi fynd ffwrna, da chi yn tymbl allan eich chi. Ffwrna, croesan, sridaman a llandeilo. A ffwrna, amgefyrddin. So I fi, fama ydy'r canolbwynt. Un o'r hoff lefydd eraill I yma yn Drefach ydy'r garage yma. Dych chi gael petrol rili ddur I rhad yma. A I fod yn hollol onest, mae'n cadw'r gymuned I fynd hefyd. So lle da, a dowch yma I Drefach os ydych chi eisiau petrol. A dyna ni fy Sir Gar I. Diolch yn fawr iawn am ymuno hefo fi. Dwi off rwan I bacio magia ar gyfer Dde Affrica.